hpawˇ laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a. Te ve co ha a shaꞈ teˇ g'aˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aw nawˬ g'a k'ai htawˇ yaˇ piˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui hk'aw co co biˇ sheˍ chehˇ. Miˬguiˬ hpu shi mawˬ hk'aw lo, hpu shi mawˬ jeˬ maˇ cawˬ htawˇ, nawˬ nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aw nawˬ g'a k'ai htawˇ yaˇ piˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui hk'aw co co biˇ sheˍ chehˇ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, oˇ ve nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ toꞈ ve yaˇ k'o, g'a luˬ g'a sheˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ha ma tuˬ ca htawˇ, g'a shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, dawˇ sha ve piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ ve maˇ cawˬ taˍ. Jawˇmawˇ maˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, teˇ co naˍ-oˬ chehˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, dawˇ sha ve piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ, dawˇ sha ve piˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ le. Heh chaw hk'a sheˍ teˇ geh. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, k'ai jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Venˇ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Chi laiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o lehˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ peˇ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ hkui chehˇ tiˉ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ nuˇ k'ai peuˬ ve, chi laiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ te leuˬ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o lehˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ peˇ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ naˍ tiˍ le le ngaˬ hui jiˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Dawˇ law ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, a yehˬ a yehˬ yehˬ jiˆ k'ai chehˇ. Chaw yaˇ hui dawˇ ve kaꞈ maˇ mehˍ. G'awˬ nyi leh maˇ g'a ve awˬ yanˇ, hpu maˇ shiˍ maˇ shehˍ maˇ jaˇ leh, paw sha jaˇ lawˬ paˇ yehˬ hpehꞈ taw, awˬ yanˇ hpu piˇ leh maˇ vuiˬ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha k'oˍ kaˉ coˇ caˇ te loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ, nawˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te taˇ jiˆ chi beuꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Chi beuꞈ maˇ te leh teˇ nyi k'o, sho peuˬ-aˬ. Chi beuꞈ taˇ jiˆ haˆ haˆ te loˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ hui teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ, shawˍ pawˆ hpaˇ nyi leh hk'aw te-a. Chi hk'e dawˇ chehˇ jiˇ chehˇ ve laˇ. Shawˍ pawˆ hpaˇ nyi leh hk'aw yaˇ, vaiˇ jaˇ vuiˇ jaˇ g'a yuˬ maˇ mehˍ. Shawˍ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehˇ la tuˬ le. A shu teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ponˬ kaˉ coˇ caˇ te loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, cawˬ taˍ ve kanˉ htaˇ coˇ caˇ te taˇ jiˆ chi beuꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Chi beuꞈ maˇ te leh teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ to co ha shuˍ peuˬ-a. Chi beuꞈ taˇ jiˆ haˆ haˆ te loˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'o ngaˬ hui chi teˇ maˬ k'a peuˬ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ moˍ lonˉ loꞈ-e tuˬ yoˬ le. Heh chaweh k'a sheˍ le, heh chaweh nyi ma gu leh awˬ hk'e gawˬ leh ve awˬ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chi ma le a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ-a le. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ bon lawˬ ve kawꞈ htaˇ a ciˉ na laˇ-oˬ. Nawˬ piˇ gaˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve bon teˇ hpaˍ ca g'awˬ leh maˇ peuˬ taˍ lawˬ mehˍ. Tuꞈ hkaˇ a g'awˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve htawˇ, hk'aˬ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ gaˬ la ve dawˇ haˍ kawꞈ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve bon teˇ hpaˍ ca g'awˬ leh maˇ peuˬ taˍ lawˬ mehˍ. shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ leh hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon ha chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ a k'a G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a te ve pa taw, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh yaꞈ nyi hk'e le awˬ yanˇ hk'a kaꞈ lo k'ai leh bon lawˬ kuiˬ ca maˇ mawˬ dawˇ maˇ tawˆ dawˇ maˇ pawˍ law k'o kaꞈ, hto piˇ daꞈ, k'oˆ piˇ daꞈ leh bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ hawˉ lo bon lawˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw le, ngaˬ hui Hkeꞈ ngaˇ ve kanˉ vawˆ paˍ Saˍ laꞈ Yaˇ laˆ le ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi hk'e a ciˉ tu laˇ ce le. Yehˬ shehˍ ma kaꞈ law yawˇ saˍ laꞈ ma kaꞈ le. Yaꞈ shehˉ htaˇ k'o yawˇ a ceh tiˉ mawˬ leh, saˍ laꞈ ma kaꞈ shiˍ laˬ lo. Kanˉ vawˆ paˍ le chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw saˍ laꞈ ma venˇ tiꞈ kaꞈ, G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, suhˉ veˆ vuiˬ taˇ laˇ ve le. Yawˇ paw nyi hk'e k'o suhˉ veˆ chi awˬ hk'a leh saˍ laꞈ ma venˇ tiꞈ yawˇ vuiˬ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a meuꞈ bon lawˬ htaˇ, saˍ laꞈ ma venˇ tiꞈ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha hk'aw uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve caˇ tuˬ maˇ heˆ, co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ Liꞈ hpu g'aw ve liꞈ ngaˬ hui te tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te g'aw k'ai gaˇ ve, a yiˇ te leh maˇ hpehˇ baˬ baˬ te g'aw gaˇ ve oˇ hk'e law k'o hk'e leh liꞈ te ve cawˬ le geh ca yuˬ laˇ. Hk'e te leh peuˬ a laˇ law k'o hk'e leh oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o laꞈ shawˍ piˇ tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ maˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu te toˇ laˇ ve aꞈ kehˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ te tcuh gaˇ laꞈ shawˍ kaꞈ cawˬ law mehˆ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ngaw k'ai law k'oˆ dawˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ a sheˍ le. Yaˇ yehˉ a nyi haꞈ shaˉ leh yaˇ yehˉ g'a ga maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma pfuhˇ ve maˇ heˆ kaꞈ te hpehꞈ ngaw ngaw ve cawˬ law k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh awˬ meh ca keu laˇ leh awˬ hk'e leh teˇ geh kanˉ hu te tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui yaˇ yehˉ Sunday School liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hello. Hello, หนึ่ง สอง สาม สี่ test test. อย่าพึ่งพาความรู้ด้วยตัวเอง Chi teˇ hkui chaw moˍ lonˉ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ, bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ yonˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ, ngaˬ hui suh k'ai chehˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi k'ai chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ g'a laˇ kehˉ la piˇ sheˍ. G'uiˬsha k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ a hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ yonˍ peuˬ ve luˬ k'ai kuiˬ lo, ngaˬ maˇ k'ai taˍ maˇ chehˇ tehꞈ yoˬ. Shu awˬ hk'e ve hkawˇ ceh gaˇ taw, ngaˬ kuiˬ hk'aw te ngaˬ chehˇ gaˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Hteˇ ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ ve teˇ kaꞈ, yawˇ awˬ meꞈ mawˬ tuˬ htaꞈ k'ai gaˇ. Mvuhˇ naw awˬ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ shehˍ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ tcuh taˍ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Chaw moˍ lonˉ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw le. Awˉ lawˉ teˇ taw ngaˬ k'aw lawˉ g'aw peuˬ htaˇ, teˇ te leh hiˉ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ te. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ shehˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ awˬ. Ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ Yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ geh le Yeˍsuˆ htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve a puˉ ehˍ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui peu kiˬ, ngaˬ hui dawˇ law kiˬ, ngaˬ hui g'aˇ baˬ kiˬ haˉ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ca chiˇ mvuh leh maˇ peu-eˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ haˉ maꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yaꞈ hpiˍ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ htaˇ, mvuhˇ haw maˇ daꞈ ve hk'aw lo laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, vuiˬ ve lawˇ ve leh mvuhˇ haw teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ ha hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw lo maˇ g'a la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yaꞈ hpiˍ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ kaˇ mehˍ taˉ leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ htiˇ mvuhˇ ba laˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'a miˇ tcuh laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Deˇ ve k'o, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ sheh yuˬ laˇ leh ga laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hpawnˬ la leh, nawˬ htaꞈ k'a miˬ chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ tuˬ na tuˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Peˬ laˬ taˍ ve teˇ shinˉ awˬ hk'aw lo te leh, chi teˇ shinˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ te caˇ kiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ g'a te leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo htawˇ ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ peuˬ taˉ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ tcuhˆ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh g'a gaˬ la taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ shaˉ ga laˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ maˇ yaw leh, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ yeˬ g'aˇ nuˇ kiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ kaˬ ca lawˬ ca hk'awˇ leh ponˬ kiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ teˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon naꞈ k'a awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ yeˬ g'aˇ nuˇ kiˬ ve baꞈ chi htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Laꞈ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ lawˬ hk'awˇ ve yoˬ. Deˇ ve k'o, yaꞈ nyi lawˬ gaˇ sheˍ ve ngaˬ ve ciˇ cawˬ viˉ tiꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ la leh hk'e, yaꞈ nyi yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'awꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi caˉ leh yawˇ geh lo nawˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh, uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga piˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, lawˬ gaˇ sheˍ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw ha k'aˉ lo tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai mehˉ k'ai leh, dawˇ law taˍ ve yawˇ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ ke awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ taˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui geh chehˇ leh, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ shehˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na heˆ na g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ tcuh taˍ caˇ taˍ ve yawˇ ve yaˇ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ awˬ bon shiˍ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Leh ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo ca chiˇ nyi htaˇ, laiˉ mvuhˇ miˬ, maˇ mvuhˇ miˬ te leh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ g'a mawˬ chehˇ g'a shiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ g'aˇ mawˇ gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ yaˇ nu hk'a gaˬ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai chehˇ ve, laiˉ hpaˇ g'aˇ laiˉ hpaˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ chehˇ htawˇ ngaˬ hui ga piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu k'awꞈ ga piˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ leh, yawˇ hui maꞈ chi teˇ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ awˬ bon chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬ paˇ haˆ paˆ ve leh iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve k'o, hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi biˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca te maˇ g'a. G'uiˬsha laꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ a leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui a hkaw nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu k'awꞈ ga laˇ sheˍ. Liˇ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chaweh maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpiˍ ka hpiˇ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, yawˇ hui hk'e taw taw maˇ g'a tuꞈ hkanˍ leh haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh, dawˇ sha leh ve haˉ na-e la tuˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ caˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ aˉ nyi kaꞈ gu hehnˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ ve le kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ ceh hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ bon naꞈ piˇ-oˬ. Yawˇ hk'a dehꞈ leh k'oˆ piˇ yaw piˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh, tawˇ ga yaw piˇ tuˬ nawˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hk'a lawˬ ve teˇ ceuˬ le le, teˇ k'ai kaꞈ ca lawˬ ca hkawˇ leh g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. A menˍ. Teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, caˇ laˇ i maˆ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ nyi haꞈ shaˉ la leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ peꞈ laˇ taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ laˇ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi ve nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ sheˍ leuˉ ve k'o kaꞈ, A pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, A pa G'uiˬsha-oˬ, G'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ-oˆ. Leuˉ ve k'oˆ kaꞈ, A pa G'uiˬsha, nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ ve teˇ chi pun teˇ pun te maˇ g'a sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'awꞈ chehˇ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ tehꞈ hpehꞈ leh tanˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo A pa nawˬ ve laꞈ sheh hawˉ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chaw moˍ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˉ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 186 maˬ, k'aˉ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 186 maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ chawˇ hk'oˆ laˬ g'aw leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ leh yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 11 leh 14 hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 11 leh 14. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ lonˉ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Moˉseˍ htaꞈ deˇ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpu maˇ cawˬ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo ca suh la tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo shiˍ veu laˇ ve laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, nawˬ hk'aˬ hk'e te taˍ peuˬ ve htaꞈ nyi-oˆ. Ngaˬ hui maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ taˇ te shoꞈ shaꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ heh puiˉ hk'aw lo ca suh la ve aꞈ kehˉ, shu ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ, g'a k'awꞈ piˇ, g'a k'awꞈ ceh daꞈ ve g'aw ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ maˬ nyiˇ maˬ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Paˇ kaˇ viˆ ehˍ te leh a, cuˇ g'euˆ pehˇ te leh k'a chehˇ ve le. Yeˍsuˆ pon ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ maˇ ca ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve le. Awˬ tehˬ ve yoˬ le a? Awˬ tehˬ ve yoˬ le a? Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh k'a muiˬ liꞈ leuˆ a laˇ ve pa taw leh maˇ k'a maˇ hpehꞈ leh k'a ve ceh laˇ. Maˇ heˆ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la k'o hk'e leh awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve pa taw leh shu leuˆ a laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'a ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ ha awˬ hk'aw, le awˬ ha awˬ hk'aw, awˬ ha leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve k'o, co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ gaˇ ve hpehꞈ cawˇ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ teˇ maˬ te tawˆ la le. Ehˍ hk'ehˍ awˬ ha k'o, Hkriꞈ yaˇ chaw ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ehˍ hk'ehˍ tiˉ yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh maˇ g'aꞈ te ve chaw lehˬ, a shu awˬ to heˍ ve k'o, vawˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh maˇ g'aꞈ te ve chaw chi เป็นคนที่หลอกลวงตัวเอง เป็นคนที่ vawˆ le. Hteˇ hkawˇ k'o heˍ puiˉ ve heˍ ve ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aw ve mehˆ g'uˇ aꞈ nyi aˉ leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve teˇ g'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ mehˆ g'uiˇ g'uˇ suhˍ nyi-a leh, yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ na-ehˍ ngawˉ-a ve le, hpuiˇ-ehˍ ngawˉ-a ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˆ baˬ-a k'o, mehˆ g'uiˇ a nyi a hk'e le nyi-a leh k'ai ve law k'o hk'e leh a ma awˬ bon cawˬ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve G'uiˬsha pon g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ k'oˆ chehˇ ve meh, ngaˬ hui meh cawˇ caˇ-oˬ laˇ. Kanˉ maˇ g'a te la ve, ha pa hpfuhˇ ce la ve, ha pa hpfuhˇ yawˇ-e la ve a k'o, po htoˇ hkiˉ ve k'oˆ leh, shiˉ nyaꞈ kaꞈ laꞈ k'oˆ kaꞈ shiˉ nyaꞈ kaꞈ k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ taˇ laꞈ k'oˆ ve hk'e k'ai ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu shi cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ, naˬ la gawˬ la leh suh ve teˇ nyi k'oꞈ-e hk'oˆ zaꞈ laˇ htaˇ kaꞈ k'o, hpu shi oˇ ve teˇ g'uiˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ hpu shi oˇ ve cawˬ ve nawˬ awˬ pon pyawˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh nawˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ to naˬ la gawˬ la leh, k'oꞈ-e awˬ hk'oˆ lo zaꞈ leh g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'ehꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ la laˇ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ ca laˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi pa taw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ yeˬ leh zuhꞈ zuhꞈ k'ai g'a tuˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui teˇ geh caˉ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ 14 chi ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ e piˇ ve, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ e piˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma ca te ve le. Oˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ yawˇ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, zuhꞈ maˇ awˬ lawn hk'ai hk'e leh le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'oˆ keu hk'e leh yawˇ hui beuꞈ jaˇ leh, yawˇ hui yawˬ hawˉ kuiˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa tcuh leh yawˬ hawˉ kuiˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yuˬ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hawˉ lehꞈ piˇ ve yoˬ. Taˇ kaˍ paˍ hawˉ lehꞈ piˇ, taˇ kaˍ paˍ oˇ ve awˬ hk'e leh, Yoˇsehꞈ a shiˍ ve leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hawˉ lehꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ maꞈ poˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve mvuhˇ kaˬ lo chehˇ ve, Yoˇsehꞈ chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ piˇ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chiˇ taˆ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ Faˍrawˇ teˇ g'aˇ ceh yawˇ awˬ hk'oˆ uiˍ ve le. Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ Faˍrawˇ hawˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ chehˇ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ pa naˉ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chaw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chaw uiˍ chaw mvuh hk'e le te loꞈ e ve mehˍ le mawˬ. Yoˇsehꞈ pa taw leh, chaw uiˍ chaw mvuh hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ loꞈ e ve. Oˇ hk'e te leh, chaw uiˍ chaw mvuh hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ loꞈ e ve awˬ yanˇ maw chaw e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ suh ve yoˬ. Yoˇsehꞈ a shiˍ ve jawˇmawˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve a nyi a nyi leh, oˇ chaw chi awˬ shaˍ te k'o shaˍ maˇ la-oˬ yaˇ-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a hteꞈ uiˍ la-oˬ yaˇ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ beh zuhˇ maw maw k'ai yaˇ-oˬ, chi pa taw hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ g'awˬ jeˬ daꞈ leh dawˇ hk'aˇ ca leh hk'aˬ hk'e te le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e leh Eˇjiˇtuꞈ chaw ve awˬ ceˬ te tuˬ ve, yawˇ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ liˇ chi hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, maˇ jaˇ-oˬ le. Yawˇ hui chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw kawˆ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te le, yawˇ hui nyiˉ tiˍ leh awˬ ceˬ te tcuh ve, nyiˉ tiˍ leh awˬ ceˬ te tcuh ve k'oˆ laˇ ve chaw, awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw, htaiˇ hkawˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ cawˬ le, awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw ponˬ ve hpehˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, nawˬ maˇ k'ai gaˇ kaꞈ g'a k'ai ve, nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te ve, nawˬ maˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ g'a k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ leh nawˬ htaꞈ tcuh laˇ k'o, awˬ ceˬ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve, pyawˬ ve, hk'a sha sha ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve a hkaw-anˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve pyawˬ ve awˬ ceuˬ taˇ k'oˆ sheˍ. Yaˇ paw la kaꞈ yaˇ paˍ law k'o, teˇ pawˆ teˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw tiˉ pehˍ sheˍ ve k'o, yaˇ paw ma le k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ sheˍ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ paw la k'o hk'aˆ paˍ law k'o, yaˇ miˇ ma law k'o tehꞈ a piˇ k'oˆ ve le, awˬ ceˬ te tuˬ ve nawˬ nyi a nyi. Yaˇ k'oˆ ve chaw hpiˆ k'o hpiˆ ka kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ paw la ve, ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hk'a dehꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ awˬ pa ve chaw haꞈ ve k'o, teˇ hk'e tiˉ tawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ paw la leh mawˇ hpeˆ tehˇ hpeˆ tehˇ te chehˇ ve tcuh kaꞈ k'oˆ leh k'awꞈ peꞈ g'awˬ nyiˉ pehˍ law hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Pawˆ tu la leh aˉ hteˆ baiˬ gaˇ laˇ, aˉ dawˆ baiˬ gaˇ laˇ, nyiˉ pehˍ tcuh gaˇ le, nyiˉ pehˍ tcuh gaˇ law k'oˆ a le, chaw ca laˇ leh te k'oˆ ve nawˬ ve hpu maˇ peuˬ tuˬ, yawˇ ve jeˇ mawˬ maˇ peuˬ tuˬ le. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a vaˬ, nawˬ ve yaˇ tiˉ pehˍ a k'oˆ ve le. Hk'e po htoˇ k'oˆ ha pa pa g'awˬ hu a leh, paw la laˇ leh tcuh kaꞈ mawˇ g'awˬ nyiˉ pehˍ laˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ca hpehꞈ tuˬ le. Chi hk'e le ve g'a hkanˍ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e le ceh ceh ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la ve pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ hk'aˇ tawˍ ve, teˇ ceuˬ na g'a ve yawˇ hui shiˍ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw 400 hk'awꞈ le. Hk'e k'o 2000 hk'awꞈ hpaˆ chi hk'e gaˬ laˇ law k'o, chaw chi awˬ laiˉ pfuhˆ suh k'ai-oˬ le. Hk'e k'o leh yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ tu la ve, k'awꞈ uiˍ la ve, k'awꞈ paw la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ la ve awˬ hk'e awˬ yanˇ awˬ hk'e le ve hk'awꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw teˇ ceuˬ na g'a ve chaw, yawˇ hui chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw, teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ hui geh awˬ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shaˍ ve, caˉ htaꞈ caˉ chaw mawˇ, caˉ htaꞈ caˉ awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaˇ ve, nawˇ-a ve, shaˍ ve k'o, shaˍ ve le kaˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ceh ceh hpehꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh hk'aˇ tawˍ leh G'uiˬsha Moˉseˍ haꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw taˇ nyi sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ a ca k'oˆ laˬ k'o, hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ ha hk'awꞈ ca gaˬ ve chaw taˇ k'oˆ daꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma ve awˬ yanˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ huiˉ ma ve awˬ yanˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ shaˍ ve k'o, na g'a ve k'o, shaˍ leh na g'a ve chi hk'aˬ hk'e te na g'a ve le. Ngaˬ huiˉ ma meh Hkriꞈ yaˇ k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ pa awˬ e co-e htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te laˬ laˇ ve pa taw leh maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw leh ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma shaˍ meh. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve a shaˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shaˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ ceˬ hk'e le le. Awˬ ceˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceˬ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ caˇ gaˇ chi ve awˬ bon maˇ cawˬ, caˇ k'o shu k'oˆ hk'e jaˇ, shu deˇ hk'e jaˇ, shu pawˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ maˇ g'a. Awˬ ceˬ hpehꞈ ve, ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ hk'e ve pa taw leh ngaˬ ve ngaˬ mawꞈ k'aw chi pa taw leh shu ngaˬ mawꞈ k'aw pehˇ paˍ k'oˆ laˇ ve shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te laˇ. Hk'e kaꞈ ngaˬ mawꞈ k'aw chi maˇ k'oˆ tuˬ ve ngaˬ ca te maˇ g'a, ca jehˇ maˇ g'a. Mawꞈ k'aw ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ chehˇ ve, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ maˇ te gaˇ, shinˉ nyi k'o, ngaˬ maˇ te gaˇ, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ bon yaˇ hpehꞈ pa taw bon lawˬ gaˇ ve, Liꞈ hpu g'aw gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aˬ teˇ hkui hpeuꞈ a k'o teˇ hkui zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, mui htuiˉ g'awˬ k'ehˉ nyi k'ai k'o leh le, mui htuiˉ a teˇ k'oˆ ve leh chi beuꞈ chaw mui htuiˉ awˬ hk'ehꞈ awˬ yanˇ gaˬ awˬ pa taw awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ viˉ paˍ maˇ yehˇ puiˉ puiˉ yehˬ ve kaꞈ, mui htuiˉ yehˇ ve k'oˆ law k'o, oˇ naˍ liꞈ nyi k'o meh ti nuˬ ti shawˉ kaꞈ gaˬ law cawˇ k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˬ nyi k'ai k'o le, g'awˬ beˆ nyi k'ai k'o, zuhꞈ htaˇ kaꞈ k'o ti nuˬ ti shawˉ gaˬ awˬ lawn k'o, maˇ hpehꞈ le. Zuhꞈ ve chaw 11 naˍ liꞈ te leh 1 naˍ liꞈ awˬ kaˍ chaw hk'a dehꞈ miˇ g'a te, miˇ g'a te zuhꞈ piˇ k'o, 11 naˍ liꞈ te leh 1 naˍ liꞈ awˬ kaˍ lo miˇ g'a te zuhꞈ ve chaw ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to oˇ ve teˇ nyi yehˇ a ve kanˉ te ve oˇ ve a teˇ pawˆ k'awꞈ gu ve ceˇ k'o, lehˬ k'awꞈ gu laˇ ve awˬ chi ve 2 naˍ liꞈ awˬ leuˉ poˬ ve law k'o hk'aˬ hk'e te zuhꞈ kaꞈ maˇ awˬ pon awˬ to awˬ pon teꞈ chiˇ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, a pa taw ngaˬ iˉ paˍ k'oˆ piˇ ve, nawˬ mui htuiˉ k'ehˉ ve chi hk'e maˇ heˆ, zuhꞈ htaˇ kaꞈ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ leh nawˬ awˬ to nawˬ chehˇ sha tuˬ ve hk'a dehꞈ te k'oˆ piˇ. Ngaˬ hui mui htuiˉ g'a k'ehˉ k'ai k'o lehˬ, shehˍ k'aw shehˍ ma hkui pawˆ k'a kaꞈ mehˆ k'oˆ kuˇ ve cawˬ sheˍ mehˍ le. Zuhꞈ meuˇ ca kuiˬ ve mehˆ. Liꞈ hpu hpeuꞈ k'o kanˉ naˉ uiˍ ve teˇ maˬ ceh kaꞈ g'aw maˇ peuˬ sheˍ mehˍ le. Mawꞈ k'aw ngaˇ ngaˇ paˇ g'uiˬ k'aw k'aw te k'o mehˆ g'uiˬ lawehˇ lawehˇ te k'o teˇ hkui hk'a k'o lehˬ, Liꞈ hpu ngaˬ huiˉ ma g'aw k'ai ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˇ paˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui uˉ peunˍ cawˇ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ peuˬ daꞈ. Ngaˬ hui chi hk'e le ve ponˬ g'a tuˬ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve ponˬ g'a tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te ve le. Moˉseˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ ve le. Moˉseˍ haꞈ yehˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˇ paˆ hawˉ chehˇ ve, miˬguiˬ chaw hk'oˆ beˬ ve lawˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ hawˉ chehˇ ve, shiˍ tawˆ la g'a tuˬ chi G'uiˬsha shu haꞈ yehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ chaw awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a peu ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ponˬ laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ e laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve k'o, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ e piˇ g'a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ e laˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh yawˇ geh lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'a k'ai sha sha k'ai leh awˬ hk'e leh oˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ cawˬ kuiˬ, juˇ co leh nawˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve ceh maˇ heˆ. Te laˇ ve maˇ heˆ k'o, g'awˬ te g'awˬ te caw lawˇ caw lawˇ k'awꞈ te leh oˇ, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ k'awꞈ teh sheˍ laˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ le. Awˬ yanˇ chi ve ngaˬ hui g'aw ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw nyi nyi, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ hk'awꞈ a nyi law k'o, Laˇ hoˍ ve hk'aw k'o maˇ k'oˆ law le. Oˇ htaˇ, Faˍrawˆ shaˍ te k'o shaˍ yawˇ hui awˬ paˇ awˬ neˇ la ve k'o, jawˇmawˇ Faˍrawˆ le, Eˇjiˇtuꞈ ve jawˇmawˇ naˉ. Eˇjiˇtuꞈ ve jawˇmawˇ, jawˇmawˇ Faˍrawˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shiˍ laˇ leh yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ neˇ la ve k'o, Laˇ hoˍ ve chi hk'e maˇ k'oˆ le, yawˇ hui chiˇ nyi htaˇ ceh k'oˆ law teˇ pawˆ teˇ awˬ paˇ awˬ neˇ la ve. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi uˉ nyi a nyi teˇ htaˇ po htoˇ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ le le. Hk'awꞈ nawˉ awˬ nyi a k'o cawˇ k'awꞈ la k'oˆ le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o naˉ, yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ mehˆ kaꞈ aˉ suhˆ htaˇ kaꞈ nawˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve taˇ shiˍ tawˆ e laˇ oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ tcuh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ suh kaꞈ oˇ kaˬ lo suh shu ve awˬ ceˬ te kaꞈ yaꞈ piˇ nyi ma sha k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na ve nawˬ hk'e ca te shiˍ tawˆ la laˇ ve pa taw leh yaꞈ nyi awˬ chaw hehˉ pehˉ awˬ g'a ca suh baˬ e tuˬ ve law le, tuˬ kuiˬ tuˬ hpfuhˇ te awˬ taˇ kaꞈ maˇ ca ca g'a hpehꞈ tuˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh Moˉseˍ htaꞈ deˇ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh k'ai htaˇ Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh awˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ maꞈ yaˇ kaꞈ ngaˬ dawˆ pehˍ laˇ-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ oˇ k'ai k'o jawˇmawˇ ngaˬ k'awꞈ dawˆ pehˍ la tuˬ ve, hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ ngaˬ nawˬ tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ yonˍ taˍ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, nawˬ kaˇ ve juˇ pfuhˍ taˍ hpehˇ peuˬ-a, vuiˬ hpehꞈ la ve, mehˍ tuˇ a yuˬ-a, juˇ pfuhˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Nawˬ ve laꞈ sheh laꞈ k'aˉ hawˉ hkaˆ keu-a, g'awˬ tawˆ a nyi ve teˇ laꞈ sheh hkehˍ tuꞈ hpehꞈ la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hkaˆ keu-a, k'awꞈ hkaˆ keu-a, k'awꞈ g'awˬ tawˆ a teˇ laˇ awˬ piˍ piˍ daꞈ jehˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te maˍ piˇ k'o, nawˬ hk'e leh ngaˬ tcuh peuˬ-a ve tehꞈ yawˇ hui yonˍ tuˬ yoˬ k'o. Chi htaꞈ pa taw Moˉseˍ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh awˬ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi hk'e te maˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Oˬ, Moˉseˍ le, ngaˬ hui nawˬ lehˬ peuˬ G'uiˬsha pui laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ law, peuˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ga laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ law k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi le, Moˉseˍ oˇ hk'e te ve a mawˬ ve pa taw, anˇ tuˬ oˇ hk'e ve a mawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ htaˇ Moˉseˍ k'awꞈ shiˍ la leh chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ pon hk'oˆ yaꞈ nyi chaw g'a suh baˬ e tuˬ law k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o Moˉseˍ kaꞈ dawˆ pehˍ shiˍ ngaw ngaw k'ai ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ la nyi, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ la nyi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ la nyi, po htoˇ pa haˉ oˇ ve nyi k'o kawˆ jaˇ mehˍ, po htoˇ nyi hk'e taˇ te k'oˆ maˇ na hk'e ca te pa hk'e hpehꞈ mehˍ, po htoˇ nyi chi hk'e k'oˆ a pa taw chi hk'e te maˇ te k'o chi hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, po htoˇ dawˇ haˍ leh suh ngaw ngaw k'ai ve k'o, suh ngaw ngaw k'ai ve ceh mehˆ shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ leh shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la sheˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh Moˉseˍ anˇ tuˬ te maˍ piˇ leh, oˇ nawˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ law mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve ceh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leuˇ ve, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve law, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ law tehꞈ k'oˆ leh Moˉseˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ deˇ leh dawˆ pehˍ ngaw ngaw k'ai ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ yoˬ. Yonˍ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh yonˍ ve, awˬ hk'aw hpawˇ hk'a gaˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha yonˍ leh g'aˇ va ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aw i ve le. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ tuˬ ceuˬ gaˬ la laˇ k'o, hkui tcuhˉ nuˇ e teˇ hkui tiˉ e po htoˇ suh baˬ ngaw ngaw k'ai ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu k'awꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ hk'e leh, liꞈ hpu awˬ piˍ aꞈ ca k'awꞈ nyi k'o, liꞈ hpu awˬ piˍ k'oˆ ve chi พระคัมภีร์เดิม k'oˆ ve mehˍ laˇ. Oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ bvuhꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'awꞈ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hawꞈ yawˇ k'oˆ a law k'o, yawˇ k'oˆ a ve hk'e le maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Maˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca k'oˆ piˇ la ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ le k'oˆ ve Maˍriˆ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ g'a k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ a ve hk'e le yawˇ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a k'awꞈ hpehꞈ laˇ teˇ hk'aˬ hk'e mawˬ la le. Oˇ G'uiˬsha k'oˆ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ tehꞈ awˬ na maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai g'a k'o teˇ hk'aˇ k'ai ve, hk'aˬ hk'e te g'a k'o teˇ hk'aˇ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ ve, hk'aˬ hk'e te k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yeˬ g'a tuˬ le. Moˉseˍ htaꞈ nyi a nyi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ la ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ kaꞈ maꞈ yaˇ kaꞈ cawˇ yaꞈ la leh awˬ paˇ gaˬ la awˬ laˬ chehˇ la awˬ paˇ gaˬ la la yoˬ. G'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ a ve, po htawˇ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, chaw hkawˇ maˇ dawˇ nawˬ chi hk'e ca te la ve chaw hk'e le ngaˬ kaꞈ shu k'awꞈ dawˆ pehˍ la ve nyi, chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ dawˆ pehˍ la ve, ngaˬ chi hk'e shiˍ peuˬ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca te laˇ ve le k'oˆ leh, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te k'oˆ cawˇ caˍ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e gawˬ e chehˇ a taꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te gawˬ e ca chehˇ g'a k'oˆ ve, cawˇ maꞈ yaˇ laˬ ve a. Hk'aˬ hk'e te gu ca chehˇ g'a k'o, g'uˇ suhˍ g'a k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawˬ e ve a. Moˉseˍ hk'aˬ hk'e chehˇ a taꞈ k'oˆ ve g'uˇ ve law Moˉseˍ nawˬ. Chi hk'e k'ai chehˇ a taꞈ k'oˆ ve a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ ti chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ ti chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh zuhˬ zuhˬ k'ai g'a tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh ngaˬ hui zuhˬ zuhˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ huˉ tawˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ pa taw leh bon maˇ lawˬ e gaˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ pa taw leh Liꞈ hpu maˇ g'aw gaˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ pa taw leh bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ hui chi hk'e ca hpehꞈ la law k'o hk'e leh a, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Moˉseˍ hk'e le zuhˬ e chehˇ a, taꞈ iˉ gawˬ e chehˇ a, taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chi hk'e le ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha paˇ chehˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ chehˇ ve. Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve hkawˇ kaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve k'o, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh mvuhˇ a miˬ a g'uˇ to g'awˆ to chehˇ ve maˇ heˆ. G'uˇ to g'awˆ to chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha paˇ chehˇ leh G'uiˬsha tawˇ yaw ve htaꞈ kaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'oˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ leh hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ ve. Chi hk'e le ve pa taw leh maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ la kaꞈ, taˇ chehˇ taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ g'a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha nyi mawˬ ve chaw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma iˉ kaˆ tuˬ chehˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw iˉ kaˆ tuˬ la ve deˇ loˍ deˇ loˍ leh maˍ piˇ leh iˉ kaˆ tuˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ paˇ awˬ laˬ leh iˉ kaˆ ca tuˬ la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ, Yeˍsuˆ le, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ nawˬ, nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ la maˇ keunˍ, nawˬ ve hkuiˉ nuˆ caˇ ceh ngaˬ hpui kaꞈ maˇ keunˍ, ngaˬ awˬ nawˬ geh iˉ kaˆ tuˬ cawˇ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve, Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ laˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to awˬ hpfuhˇ ce ve, yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ taˍ nehˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hpuˇ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ k'oˆ k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'o g'aˇ hteꞈ po htawˇ caˬ nu maˇ maˍ maˍ ve hk'e htuˇ ve g'aˇ hteꞈ taˇ la ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le. Nyi ma heh ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, a shu yawˇ ve awˬ a loˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chiˇ loꞈ la k'o, a shu yawˇ ve awˬ to g'aˇ hteꞈ taˍ nehˬ la ve. Iˉsaˍyaˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ ve a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw leh ngaˬ lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to teˇ pawˆ tiˉ mawˬ la ve, a shu yawˇ awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve teˇ pawˆ tiˉ mawˬ la ve, a shu yawˇ awˬ to cha kuiˬ teˇ pawˆ tiˉ mawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha paˇ chehˇ leh G'uiˬsha mawˬ ve chaw chi hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha paˇ chehˇ leh G'uiˬsha hkawˇ kaˇ ve chaw chi hk'e le yeˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Moˉseˍ choˬ kaˬ lo shu hk'oˆ hkeuꞈ ve ngaˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Gawˬ leh chehˇ taˍ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Gawˬ chehˇ a g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ yawˇ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ yawˇ mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ yawˇ tawˇ g'a yaw daꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve, a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve yawˇ shiˍ ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chi taw taw tawˆ la kaꞈ, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ zuhˬ chehˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ zuhˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh zuhˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ, G'uiˬsha mawˬ daꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui taˍ uiˍ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ to teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve lawˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve lawˬ. Te maˇ puiˉ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ to g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ laˇ ve htaˇ, ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh g'aˇ hteꞈ taˍ la leh G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nyi ma g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve le. Ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ cheuˬ ve ngaˬ maˇ te k'o maˇ g'a k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na mawˬ daꞈ sheˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yeˬ chehˇ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, yonˍ ve awˬ hk'aw yeˬ chehˇ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo zuhˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui hk'aw lo veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawˆ yaꞈ ngaˬ hui lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui suhˍ peꞈ leh hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon ngaˬ teˇ geh bon chiˇ mvuh. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ hk'oˆ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˇ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve kanˉ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ hk'a caˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 259 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 259 maˬ. Awˬ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o, laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ hpehꞈ. G'a peuˬ ve law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma kawˆ tuˬ uiˍ ve le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'aw lo ngaˬ hpuˇ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh dawˬ k'oˆ ve hk'e teˇ hkui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ hk'oˆ htaˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˇ yeˬ leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 355 htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh bon lawˬ ve hpehˇ hk'e tuˬ yoˬ. geh bon shiˍ hkanˍ yuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.